Bonjour à tous. Donc, je m'appelle Abdelhak Wahibi, je suis directeur commercial de Chronopost International Maroc. Et aujourd'hui, je vais vous parler de colis, de solutions transport pour vous, e-commerçants, qui êtes bien entendu intéressés par ce volet, puisque qui dit e-commerce dit à un certain moment un colis qui doit partir de chez un fournisseur vers un client final. Donc, j'ai beaucoup étudié en fait cette problématique que vous avez, et donc en tant que professionnel, puisque c'est notre métier chez Chronopost International, de faire les livraisons de l'ensemble des colis et plis à travers le monde entier, puisque nous faisons de l'import, de l'export à destination et en provenance de 220 pays. Donc on va dérouler une présentation, mais juste avant, je voudrais vous dire qui est Chronopost, qui nous sommes, depuis quand nous faisons ce métier et qui nous accompagnons aujourd'hui à travers donc dans ce travail de transport international. Donc Chronopost International Maroc est une entreprise qui a été créée en 2001. C'est une JV, une joint venture, entre Post Maroc et Géopost France. Donc majorité du capital pour Post Maroc à hauteur de 66% et à 34% pour Géopost France. Le métier, je vous l'ai dit tout à l'heure, c'est le transport express de plis et de colis à travers le monde entier. Donc aujourd'hui, nous sommes apporteurs de solutions pour l'e-commerce notamment à travers une des solutions que nous avons appelée e-parcel. Donc, nous avons différents atouts, bien entendu. Notre expérience de plus de 18 ans dans le métier. Nous nous appuyons pour cela sur une plateforme nationale de traitement des colis qui se trouve à Sapino, avec un MEAD donc, sous magasin, plusieurs agences en propre à travers le Maroc. Et la force du réseau, c'est aussi plus de 400 agences de Post Maroc avec un maillage très dense sur tout le territoire marocain. Donc je disais tout à l'heure, bien entendu, des destinations très complètes à travers le monde entier, plus de 220 destinations qui sont desservies. Une certification ISO qui rassure très souvent les industriels et qui peut vous rassurer vous également, et une labellisation RSE de la CGEM. Donc, vous avez une problématique qui est celle de transporter vos colis une fois que vous avez réalisé la vente sur vos sites de chez un fournisseur, comme on a dit tout à l'heure, vers le client final. Eh bien, Chronopost a la solution. On est là pour vous apporter des solutions adaptées à vos besoins. Donc, rapidement, et puis après je vais m'arrêter sur deux solutions qui vous concernent directement, mais de manière générale, voilà les solutions que nous offrons chez Chronopost. L'export express, donc du 24-48 heures en général sur l'ensemble de worldwide, donc l'ensemble des territoires et destinations. Une solution économique qui est l'EMS Export, donc un peu moins rapide, mais beaucoup plus intéressant en termes de tarifs. L'import, bien entendu, express. L'export routier, que nous avons développé il y a quelques années et qui marche très fort chez Chronopost. Donc ici, l'export routier, c'est tout ce que vous connaissez, c'est-à-dire le camion en général, la semi-remorque, etc. Une solution que nous avons lancée il y a 1 an maintenant, qui s'appelle le colis routier économique. Donc c'est ce que vous connaissez aussi un petit peu aujourd'hui à travers l'informel, mais qui a été formalisé chez Chronopost,
Et là, on est sur des tarifs défiant toute concurrence vers l'Europe, la France et l'Europe, puisqu'on parle ici de 20 dirhams le kilo. Donc j'imagine un e-commerçant à Agadir qui fait de la cosmétique et qui a envie de toucher des clients en France et en Europe. Ça peut être une solution très intéressante à 20 dirhams le kilo. Le fret express, le fret express, qui est une solution aéroport to aéroport, qui revient beaucoup moins cher, notamment pour tout ce qui est volumineux, donc les palettes, etc. Dès qu'on parle de plus de 100 kg, le fret express devient intéressant. La solution e-parcel, dont j'ai parlé tout à l'heure, sur laquelle on va s'arrêter un instant, bien entendu, qui est à destination des e-commerçants et qui vous intéresse aujourd'hui, avec bien entendu un service de transit très important que Chronopost a développé il y a déjà plusieurs années aussi, et une solution point relais, donc au lieu de faire une livraison à domicile chez le client final, une solution point relais qui est développée aussi dans l'ensemble du groupe et notamment pick-up sur toute l'Europe, donc plus de 20 000 points pick-up à travers l'Europe. Donc, e-parcel, c'est une offre, c'est une solution pour les e-commerçants pour toucher l'ensemble de vos clients à travers le monde. On optimise votre logistique, c'est un transporteur unique pour l'ensemble de vos envois internationaux à domicile ou en relais, comme je disais il y a quelques secondes. Donc, c'est quoi cette solution? C'est la rapidité, bien entendu, le choix. Donc, vos clients choisissent le lieu et les modalités de livraison avec des solutions uniques, Predict notamment, dont je vais parler juste après. L'interactivité, donc vos destinataires choisissent le moment et le lieu de la livraison, donc c'est ça, Predict, et la transparence, donc des outils de suivi pour vos clients et vous-même, bien entendu, pour suivre et traquer en temps réel vos colis. Donc la caractéristique de ce produit e-parcel, donc il est destiné aux clients finaux, donc qui sont en général des particuliers, même si nous n'avons pas exclu de toucher aussi directement certaines entreprises et faire du B2B, mais c'est à destination d'abord de ce segment B2C. Donc le coût, comme je vous ai dit, c'est un coût très, très compétitif aujourd'hui sur le marché marocain. Il est limité à 30 kg, donc c'est normal, puisque là on parle de petits colis en général. L'e-commerce en général, on ne fait pas de la palette, c'est plutôt des petits colis. Une couverture sur 28 pays de l'Union européenne, mais qui peut être extensible, comme j'ai dit, à travers toute la puissance de Chronopost à travers le monde. Mais le e-parcel a une vocation à être sur ces 28 pays en priorité. La douane, qui est un sujet majeur pour les commerçants, qui souvent nous le disent et ne savent pas comment appréhender les problématiques de blocage, notamment à destination. Ici, nous avons un dédouanement qui est centralisé à Paris CDG, et puis il y a la possibilité directement de payer les droits de douane par Chronopost qui vous refacture par la suite. Alors l'indemnisation, la couverture bien entendu couvre tout ce qui est pertes et dommages et on rembourse à hauteur de 19 DTS par kilo. DTS étant une monnaie de remboursement que vous connaissez. Le délai de livraison en Europe, c'est entre 2 et 6 jours. 2 jours vers la France
et jusqu'à 6 jours vers les pays de l'Est. Bien entendu, l'ensemble de vos colis peuvent être suivis et tracés de bout en bout. On va parler de la solution Predict juste après. Donc, c'est quoi cette solution? Eh bien, c'est, comme je disais tout à l'heure, une solution unique qu'a développée en fait le groupe en Europe et qui est la possibilité aux clients destinataires d'être informés du lieu de sa livraison par SMS. Je prends un exemple tout simple. Je dois être livré, je reçois un SMS donc sur mon portable. Et puis, finalement, pour des raisons personnelles, je ne peux pas prendre réception de ce colis. Eh bien, je peux demander à ce que, finalement, eh bien, on me livre dans un autre endroit, à une autre heure donnée. Par exemple, je ne veux pas être livré aujourd'hui, je vais être livré demain, et pas à Casablanca, mais plutôt à Marrakech. C'est ça, Predict. C'est le client destinataire, il va choisir tout simplement le lieu et l'heure de la livraison. Et donc ça reste quand même exceptionnel en termes de technique. C'est unique en Europe. Alors après, on reviendra si vous avez des questions, bien entendu. Là, je fais le déroulé un petit peu rapide. Si vous ne comprenez pas certaines choses, je vous invite à poser des questions par la suite. Donc, Predict, c'est une notification. Comme je viens de le dire, le destinataire est informé en amont. L'heure, livraison par SMS. Créneau horaire, nous proposons un créneau horaire de livraison de 1 heure. Les options, possibilité de choisir la date et le lieu de livraison et le suivi en temps réel, bien entendu. Ça, c'est important. Donc, si Predict, la livraison à domicile ne vous convient pas et que vous préférez une livraison en point relais, eh bien, il y a cette deuxième solution aussi, puisque le point relais, c'est une des solutions qui se développe très fortement en fait en Europe. Je parlais tout à l'heure de plus de 20 000 points relais en Europe. Monsieur Doumar est là pour nous en parler, qui est notre directeur des points relais chez Chronopost. Et il va pouvoir développer un peu plus longuement là-dessus avec quelques précisions, s'il le veut bien. Monsieur Doumar. Donc, sur le point relais, est-ce que tu peux nous en dire un petit peu plus, s'il te plaît? Donc le point relais, c'est bien entendu, comme vous savez, une livraison qui se fait dans un point le plus proche, en général, du domicile du destinataire. Et puis, donc, ça permet une souplesse quand même qui est beaucoup plus forte que la livraison à domicile, ou quelquefois, même si on a ce fameux Predict et cette solution vraiment unique chez Chronopost en Europe, le point relais reste une solution aussi très flexible. Et ça permet à toute personne en fait, d'aller chercher son colis dans un magasin, un bureau de tabac, une brocante, n'importe, à l'heure qu'il le souhaite. Et puis, il y a des horaires qui sont très larges d'ouverture en général, puisque ce sont souvent des magasins ou des points qui sont ouverts jusqu'à 20h, 21h en France. Et aujourd'hui, c'est un mode de livraison qui est très utilisé en France et en Europe. Aujourd'hui, l'ensemble des e-commerçants en Europe utilisent les points relais parce que tout simplement, c'est aussi une solution qui revient beaucoup moins cher pour le e-commerçant. Comme vous le savez, aujourd'hui, le transport et la logistique sont un des points les plus importants pour les e-commerçants parce qu'au plus on arrive à avoir des coûts de transport et de logistique
bas, au mieux c'est pour le business. Aujourd'hui, et depuis maintenant à peu près 2 ans, nous travaillons sur différents modèles pour les clients qui viennent nous voir, et ils nous posent systématiquement la même question: comment aidez-nous à commercer, si vous voulez. Je prends un exemple de la cosmétique. Nous avons des clients, par exemple, sur la région d'Agadir, qui ont des sites, qui envoient en fait des produits cosmétiques en Europe, et leur problématique, c'est de réduire au maximum en fait la partie transport. Alors, il y a des coûts incompressibles, comme on dit en logistique, et surtout quand on parle de transport express. Donc, c'est très difficile, et ça a été difficile par le passé, de trouver des solutions vraiment qui sont très économiques pour les e-commerçants. Mais à force de travail, nous avons trouvé des solutions, et notamment cette solution maintenant qui est en place et qui est le e-parcel. Parce que nous connaissons votre métier, et nous savons que plus la partie transport est faible, plus vous allez pouvoir réaliser des ventes sur votre site. Monsieur Doumar, donc Monsieur Doumar, qui est notre directeur des points relais, et qui développe aujourd'hui, qui travaille bien entendu avec nos amis d'Europe, et qui développe également un point relais ici au Maroc. Voilà. Voilà, السلام عليكم. أنا فتحي دومار، responsable ديال l'activité pick-up في كرونوبوست المغرب. دونك اليوم غادي نبريزونتي لكم الكونسيبت ديال لا ليفريزون في البوان غولي à travers la solution pick-up، ونجاوب لكم على كاع الأسئلة ديالكم اللي تقدروا تطرحوها. Les slides. Problématique ديال delivery هي la principale problématique في l'e-commerce, que ce soit domestique ou la cross border. واحد ليتود ديال ايفوب دارت في 2017 كتقول باللي لو بروميير فران للديفلوبمون ديال الاي-كوميرس هو الليفريزون، وكتبعوا من بعدو لو بري، دونك البرايسينغ ديال لي برودوي، وعاد كتجي من بعد لا سورتيمون ولا لوفر اللي كاينه. دونك ما يمكنلكش تبيع واحد البرودوي ب 30 درهم ولا 40 درهم ودير ليه لا ليفريزون ب 30 درهم ولا 40 درهم. ما يمكنلكش عاوتاني في الانترناسيونال باش تصيفط زيت ارغان ولا برودوي ديال لو تيغوار ماروكان، ما يمكنش هو يسوى ب 180 درهم وانت تصيفطو ب 600 درهم 700 درهم. دونك حنا واعيين بهذا المشكل ديال لا ليفريزون، وكنحاولوا نجيبوا لكم دي سوليوشن كو سو سوا في الدوميستيك او لا في لي زيكسبور ديالكم او لا حتى في لي زامبور. Juste pour ajouter à ce que tu dis, Sidomar, la part de la logistique par expérience aujourd'hui avec nos clients, elle doit être aux alentours de 12-15% maximum. C'est-à-dire la part de transport dans la valeur du produit, elle doit être aux alentours de 15%. Donc vous nous direz éventuellement tout à l'heure dans les interventions si ça vous paraît correct comme ratio. Alors, بالنسبه لا ليفريزون الحل اللي كنبريزونتيوه لكم دابا هو لا ليفريزون في لي بوين غولي à travers la marque ديالنا، لا مارك ديال الجروب ديالنا كما شرح توتالور سي عبد الحق. الجروب ديالنا هو لو جروب ديال جيو بوست وبريد المغرب، دونك سي اون جي في qui a développé la marque Pick-up. Alors Pick-up حاضره في العالم، نوتامون في اوروبا، في تقريبا 28 دوله، والمغرب هو واحد من 3 ديال الدول برا على اوروبا اللي مديفلوبا فيهم بيك اب، اللي هما الهند، البرازيل والمغرب. دونك لا مارك ديالنا هي هذه في المغرب، وبيان ايفيدامون اوني بارتنير ديال امانه كي l'opérateur de référence في الاي كوميرس في المغرب. دونك
شنو الحل ديال لي بوان غولي هو على فوا لو بري طايح ولا فالور ولا القيمه ديال البرودوي طالعه، وهذه سي اون بارتيكولاريتي مهمه. دونك علاش البري طايح؟ لانه فيه البرانسيب ديال الجروباج، يعني انه واحد في بلاصه ما الفاكتور يبدا ولا لو ليفرور كيبدا يوقف في كل ستوب ويليفري كوليه وحده لان كليون، كيجي لواحد البلاصه كيحط 10 15 20 دي فوا اكثر في واحد لو كوميرس دو بروكسيميتي، فبالتالي لو كو ديالو كينقص، وحنا كنريبيركوتيو هذا الربح في لو كو على كاع لا شين، يعني عليكم نتوما وسورتو نتوما على لي كليون ديالكم فينو، يعني الاند يوزر هو اللي يهمنا، هو فينالمون من يجي يشري يلقى الثمن ناقص في لو شوا ديال لا ليفريزون اللي اختاروا. دونك حنا هاد لي بوين غولي هما دي كوميرس او ديال الكارتيي، يقدروا يكونوا اوسي دي بوين كاش بحال مثلا لي بوين ديال بريد كاش، ولا البلوز امبورطون فيهم هاد النقط ديال لا ليفريزون هو انهم خصهم يكونوا مفتوحين في الليل مزيان حتى 8 د الليل 9 د الليل، باش الناس فاش يساليو خدمتهم يقدروا يمشيو يريكوبيريو لي بوين رولي ديال يريكوبيريو لي كولي ديالهم ولا لي زونفوا اللي تحطوا. حنا دابا عندنا تقريبا في المغرب واحد 220 بوين، هذه بالنسبه للدوميستيك، انا كنبريزونتي لكم الدوميستيك، ولكن عندنا بلوس دو 25000 بوين في اوروبا اللي الا بغيتوا نتوما من هنا تصيفطوا في لي زونفوا ديالكم اي كوميرس اترافيغ لي سوليسيون اللي شفناهم تو الوغ. دونك حنا كنهضروا هنايا سورتو في لو دوميستيك، مي حتى في ليكسبور راه كاينه لا سوليسيون بيك اب اللي تقدروا تامبليمونتيوها في لي سيت ديالكم. كما قلت لكم 99% من لي بوين ديالنا سون اوفير لو سامدي، خصنا لابد انهم يكونوا حالين السبت، لان هذيك هي الوقيته ديال النهار اللي كليون ديالكم كيمشيو يريكوبيريو لي زونفوا ديالهم. فوالا الوغ هاد الناس هادو جينيرالمون عندهم ان اسباس دو ستوكاج بلوز او موان امبورطون، حنا تنجيريو لا كاباسيتي معاهم. دونك اللي بغيتكم تشوفوا في هذا السلايد هذا هو انه اوجوردي لا ليفريزون في لو غولي ولا لي كونسيني. دونك لي كونسيني هما دوك لي زوتومات اللي كيكونوا في لي غار، يكونوا في لي زومبلاسمون اللي فيهم ناس بزاف. دونك هاد لو غولي هو اللي كييفولوي بزاف دابا في الاي كوميرس، نوطامون في اوروبا كييفولوي تقريبا بلوس 3%. انما لا ليفريزون في الدوميسيل دونك تو دور اللي بيان ايفيدامون هي لا ليفريزون لا بلو بريزونت هذه كتستاغني شويه ولا كتنقص تقريبا في اوروبا اللي هي اون ريفيرونس ديالنا في الاي كوميرس. 20% من لي كولي كيتليفراو في الغولي، 20% ديال لي زونفوا كيتليفراو في الغولي، وكذلك حتى البريديكت اللي هي لا سوليوشن دونك في لو ماي بارسل اللي كتكون عند لي ديستيناتير فرنسا مثلا ولا اوروبا، كيقدروا الا ما كانش يقدر يكون في الدار ديك الوقيته باش تليفرا له، كيولي يتفيكولا من بعد لو غولي. دونك سوا د لانستونس دونك حتى ما كيكون النشك في لا ليفريزون في دارو عاد كيتحط في الغولي، سوا ديريكتومون هو من لو سيت انترنت كيختار لو غولي. Alors, le processus d'implémentation, يعني باش نديروا لا سوليوشن الغولي في لي سيت ديالكم سهله. دونك حنا عندنا اون API ديال لا سوجيستيون كون فو بروبوز، وانتوما يا ان بتي ترافاي دو بارامتراج في لي سيت ديالكم باش تامبليمونتيو لا سوليوشن غولي. دونك لو كليون كيختار لا سوليوشن غولي في البايب ديال لا كوموند ديالو. دونك راه غادي كيكوموندي دوك ان سيغتان مومون كيختار الغولي في لي زوبسيون دو ليفريزون. والمهم في هذا الشيء هو الثمن، يعني خصكم تبينوا للكليون ديالكم بانه لا ليفريزون في الغولي ناقصه شويه في الثمن، وهذه هي القضيه المهمه اللي كيجعلوا انه هو كتدفعوا انه يختار لو غولي. وكذلك حتى كتكون بوتيتر بريكوشي ولا دونك يا دي بتي تكنيك ماركتينغ ولا تكنيك كي بيرمي لهاد لو كليون باش يمشي ديريكتومون للغولي. داير هاد لا سوليوشن دابا الي امبليمونتي في لي غرو اي كوميرسون في اوروبا وكذلك في المغرب بيان ايفيدامون. دونك من بعد هذاك السيد اون فوا الكولي ديالو كطيح في ذاك لو غولي، il reçoit un SMS automatiquement puisque هذاك كوميرسو عنده ان بي دي اي ولا المهم ان ديفايس اندرويد كيسكانيه، اي دونك اوتوماتيكمون كيمشي له اس ام اس كيعرف بلي الكولي ديالو
موجود في ذاك لو بوين وكيجي الا كان كوشون ديليفري راه ماشي لازم يحط لا كارت ديالو وإلا كان خلصو بيان ايفيدامون كيعطي لا بيس ديدونتيتي ديالو والسيد كيعطي له لو كولي. الوغ هاد لي غولي عندهم واحد لو سيكل دو في مهم اللي بغيتكم تشوفوه، هو انه دابور حنا كنلوكاليزيوهم في البلايص اللي فيهم الناس اللي كيشريو من الاي كوميرس. يعني كاينه اون اوبتيميزاسيون ديال الريزو اترافير واحد الحلول ديال الجيو ماركتينغ. دونك عندنا اون سوليسيون جيو ماركتينغ اللي كتقول لنا ها هما فين كاين الناس اللي كيشريو في انترنت جينيرالمون، وعندنا كذلك ليستوريك ديال لي ليفريزون اترافير لو ترونسبورتور ديالنا اللي هو امانه. وكذلك حتى حنا باسكو اوني اوسي ان ترونسبورتور كرونوبوست في الكروس بوردر اللي كيليفري في لي بوين رولي. دونك هاد الناس اون لي ريكروت، كنبداو معاهم كنديروا لهم فورماسيون باش يقدروا يعرفوا كيفاش يسكانيو كيفاش يستعملوا السيستم دانفورماسيون، ومن بعد كنديروا بيان ايفيدامون المونيتورينغ ديال كيو اس باش لي كولي في لي بوين رولي ما ينقصوش في لا كاليتي ديال لو تراكينغ اسونسيالمون. دونك النقطه مهمه هي انه لا نتوما ولا لي كليون ديالكم يعرفوا لي كولي ديالهم فين واصلين باش تكون اون ميور تراسابيليتي. اي بي من بعد بيان ايفيدامون كاينه لا فيداليزاسيون. عندنا بليزيور زوتي كنستعملوهم، دونك دي زوتي دو باك اوفيس بحال البورتاي اللي كيجيري لي بي دي ا ديال هاد لي كوميرسون. دونك تيجيري لا باز ديال لي بودو هي بيك اب دروب اوف بون اكسيتيرا. كاين بزاف ديال لي زوتي سي با لا بين بريزونت نديتاييهم. غير اللي بغيت نقول لكم اوسي كو هاد لي بوين رولي ما فيهمش غير لا ليفريزون، فيهم لا ليفريزون كيفيهم حتى الدروب اوف، وفيهم حتى لا ميزون انستونس من بعد ليشيك د ليفريزون في الدار ديال السيد. دونك فوالا ما بغيتش نطول عليكم بزاف. انا اوسي عبد الحق كنسمعوا لي كيستيون ديالكم كو سو سوا على لا سوليوشن اي بارسل اللي بريزونتيها السي عبد الحق ولا على حساب هاد لا بريزونطاسيون ديال بيك اب. وشكرا. Juste avant les questions, je voudrais juste parler d'une solution qui est aussi aujourd'hui à votre disposition. C'est la possibilité, on le sait, on a beaucoup de clients qui font de l'importation depuis la Chine. Et puis on a des clients e-commerçants qui importent depuis la Chine. Donc c'est une solution qui est très intéressante aussi pour vous, puisqu'on sait qu'on a divers sites au Maroc qui commercialisent des produits qui viennent de Chine. Donc il y a cette solution, il faut y penser, et puis on est à votre disposition si vous voulez en discuter en off ensuite avec nous. Donc importation de Chine, et puis pour certains acteurs qui font de la réexportation vers la France et vers l'Europe notamment. Voilà. Donc juste pour faire un petit résumé, et puis ensuite je vous laisse poser vos questions. Donc Chronopost aujourd'hui est un apporteur de solutions qui répond à une problématique qui est importante et qui résout ce problème de transport que vous pouvez avoir à l'avenir. Donc par la solution e-parcel, livraison à domicile dans toute la France et dans toute l'Europe, et par extension dans le monde entier, bien entendu, puisqu'on sait que le marché des États-Unis notamment est un marché très important pour vous. Donc livraison à domicile, ou bien seconde solution, la livraison en point relais, là aussi bien entendu en France et à travers toute l'Europe grâce à notre réseau DPD, Géopost. Voilà. Donc si vous avez des questions, je vous invite à échanger un petit peu tous ensemble. Question. تفضل. Oui. السلام عليكم. السلام. شكرا ديجا على لا بريزونطاسيون. دونك نبدا من الاخر. كنت راتيت شويه لو ديبي ديال الانترفونسيون ديالكم. بغيت غير نسول بارابور
l'intégration de la solution في les sites e-com. Donc نتكلموا مثلا على les sites e-com الناس اللي كيخدموا بشوبيفاي ولا اللي كيخدموا ميم بالووردبريس وغيرهم دي بلاتفورم. دونك اسكي واش كاينه شي ابي اللي كتسمح انه تانتيغري لا سوليسيون ديريكتومون ويكون لو سويفي ديال التراكين، يعني التراكين ديال لي زونفوا ديريكتومون. يعني باش نشرح اكثر، سيبوزون ان كليون دوز اون كوموند عندي في السيت استعمل بيك اب مثلا كوم سوليسيون. دونك هنا كاين ان تراكين سيستم اللي كيتعطى، دونك ان تراكين نمبر اللي غيتعطى. اسكو هذاك لو تراكين نمبر كيتصيفط للكليون ديريكتومون او لا خصو يدوز من عندي وانا نرجع نصيفطو للكليون؟ جيسبر راه يكون لا كيسيون كلير. وي سي فتحي tu réponds? Oui, bien sûr. Donc d'abord السؤال الاول بالنسبه لابي دو سوجيستيون. دونك وي حنا عندنا واحد لابي سميتها ماي بودو. دونك ماي بودو ماي بيك اب دروب اوف. دونك سي اون ابي اللي غادي انت فاش تكون فاش اون غرو فاش ان كليون يدير لادريس ديالو، يسجل لادريس ديالو، هذيك كدير اون روكيت فيغ نوتر ابي. لابي ديالنا اول حاجه كتجيو كودي لادريس. الجيو كود لادريس كتعطي له اون لونغلات، واحد لا لونغلات. من بعد عاوتاني لابي اون فوا كتسالي لو جيو كوداج، انا كنشرح لك لو موتور كيفاش داير. من بعد ثاني كتولي تشيرشي له لي 10 بوين لي بلو بروش اللي عندهم في لاباز ديال لابي، وكترجع لك اون ريبونس فيها هاد لي 10 بوين. انت كتشد هذوك لي 10 بوين وكتحطهم في لو سيت ديالك سور اون كارت باش هو فيزوالمون يختار لو بوين لو بلو بروش. هادشي كله اوتوماتيزي، دونك كيدار اوتوماتيك. ابي اوتوماتيك. ولافونتاج ديال لابي هو انه اي شونجمون كيوقع في لاب، باسكو كتعرف دابا حنا عندنا 250 مي راه حنا غاديين وكنكبروا معاكم. نتوما كتكبروا في الاي كوميرس، حنا كنكبروا الريزو ديالنا وكنقربوا لو كليون فينال لاند يوزر توجور البلو بروش. لي بوين كيوليو كثار، دونك كل نهار تزاد شي بوين، تحيد شي بوين، بدل لي زورير، خرج كونجي، دخل من الكونجي، اوتوماتيكمون لانفورماسيون عندك جديده. مي كاينين دوطر كاينه هاد لا سوليسيون، ولكن لي غرو اي كوميرسون بحال دابا لي غرو بحال امازون ولا الي اكسبريس ولا هادو ما تيبغيوش يخدموا بلي زابي. كنعطيوهم ان فيشي سي بي اف شاك سوار في الاف تي بي ديالهم. دونك كل نهار اكtualiser، وهما تيديروا لو جيو كوداج حيت تيبغيوش يكونوا ديبوندون بلا ديسپونيبيليتي ديال لي بي. دونك هذه المساله الاولى، هذا الشق الاول من الجواب. بالنسبه للشق الثاني ديال التراكينغ، دونك اللي خصنا نعرفوا بانه حنا لافونتاج اللي مع الترونسبورتور ديالنا اللي هو كرونو بوست ولا امانه، ما غيتوقع اوكين ريغريسيون في التراكين اون فوا كتجي عندنا لو كولي. دونك بحال دابا مثلا مع امانه ميتا ديسبوزيسيون ديال لي كليون ديالها اون ابي دو تراكين، واي حاجه وقعت في البوان رولي، يعني الا غوسو الكولي الا ليفري بريباراه باش الروتور، لان يقدر يوقع الروتور، دار له الروتور، هاد لي زيفينمون كاملين يسون سكاني اوتوماتيكمون كيمشيو في نفس الوقت لا باز لو سيستيم دانفورماسيون ديال الترونسبورتور اللي هو مثلا امانه، وانتوما فولي فخي لي كليون ديالكم اترافير لو سيت. كتمشي كاين دي بليزيور سوليسيون، اما اكسترانيت كتجبد لي دوني، اما ابي دو تراكين كتجيب لي زانفورماسيون كتحطهم في لو سيت ديالك، والكليون ديالك من تيدخل كيمكن له يتبع اترافير لو سيت ديالك ولا اترافير لو سيت ديال الترونسبورتور اللي هو ديال امانه مثلا ولا ديال كرونو بوست، او لا كاريمون اترافير لو سيت ديالنا، بيسكو في بيك اب مثلا يدخل pick-up.fr غيمكن له يحط لو كود ابار ويقدر يعرف لو سيكل دو في ديال الكولي عنده في لافورماسيون. تكلمتوا على مش عارف كاين شي واحد عنده شي كيسيون اخرى ولا نقدر نزيد؟ داكور. تكلمتوا على القضيه ديال لي نوتيفيكاسيون بور لي كليون سوا بار اس ام اس ولا جو كوا حتى الايميل، ياك؟ حتى الايميل لا سوليسيون كدير الايميل. حنا في المغرب مازال ما تنديروا الايميل، مي لا سوليسيون فيها الايميل. نتكلموا على ليترونجي، نتكلموا على ليترونجي. دونك الناس اللي كيخدموا المغرب باغ اكزومبل المغرب لوروب ولا المغرب امريكان، دونك نورمالمون لون فوا كيدار بار ايميل. اسكو ميم هاد لي ميزاجور ديال لو ستاتيو، ستادير كيما قلت انت راه خداه البوان غولي لا بريباري تو هذا حتى هو كيجينيري ان سيستيم نوتيفيكاسيون. مي في السيستم واش كيتصيفطوا لي نوتيفيكاسيون للكليون بانه راه الكولي ديالك راه وصل و الى اون اتونت باش تمشي تريكوبيريه؟ و دوزيام كيسيون معليش سمح لي، بيان سور بارابور لو طون اللي غادي اللي غيجلس فيه الكولي عند لو بوان غولي، شحال كيجلس عنده قبل ما يدير ليه روتور؟ نبدا بالسؤال الاول ديالك.
Donc effectivement le client il reçoit un email de notification il faut الكولي ديالو يكون موجود متفقين هنا كنهضروا مثلا على المغرب. Donc après les emails sont paramétrables حنا دابا عندنا ان سول ماشي ايميل ولا اس ام اس حنا دابا كنصيفطوا ان اس ام اس كنصيفطوا ان دوزيام اس ام اس النهار الجاو الثالث وكنصيفطوا ان تروازيام اس ام اس في النهار الخامس. وعندنا واحد لي كليون ديالنا اللي هما دي كليون كبار كنديروا لهم الفونينغ حيت كتعرفوا باللي البروبليم ديال السي او دي الكاشون ديليفري هو ماشي بحال السيد مخلص في الاول حيت فاش يكون مخلص في الاول راه تقريبا 70% كيجيو النهار الاول يريكوبيريو لي كولي ديالهم. اما في الكاشون ديليفري اللي هو المشكله كتعرفوها عندنا في المغرب الناس تيجيو تقريبا 30% النهار الاولاني و70% كيجيو ما بين النهار لو ميم جور جي بلس 1 و جي بلس 2 متفقين. دونك حنا كنحاولوا او ماكسيموم لو رول ديالنا في الغولي هو ناميليوريو داك لو تو دو ليفريزون لو تو دو ليفريزون سكسس رايت كنطلعوه ماكسيموم لي كليون ديالنا اترافير الفونينغ واترافير لي اس ام اس كنصيفطوا 3 ما نقدروا نصيفطوا اكثر على حساب لو بوزوان ديال عاوتاني ما نبغيوش نردوا لو كليون ديالنا نديروا له الارسلمنت ما نبغيوش نارسليوه بزاف الكليون ديالنا اللي هو ديالكم اللي هو فينالمون ديالنا. بالنسبه للمساله الثانيه اللي كيجلسوا 7 ايام كيجلسوا 7 ايام في لي بوين رولي. علاش؟ لانه فينالمون 7 ايام كتبان لينا حنا فاش كنديروا لي ستاتيستيك ديالنا الا ما جاش خداه سانسيرمون النهار الخامس السادس راه ما جينيرالمون كيولي 1% ولا 2% اللي كيجيو في النهار السادس و 1% ولا 2% اللي كيجيو النهار السابع حيت لو سيلور الاي كوميرسون كيبغي حتى هو يرجع له لي زونفوا ديالو الى ما كتبش انهم يتفرقوا. حنا هذا هو اللي ما كنبغيوهش زعما كنبغيو ان داك الشيء يتفرق ولكن الا وقع انه ما تفرقش لو اي كوميرسون ولا السيلور في اون ماركت بليس يبغي يرجع له رابيدمون الكولي ديالو. في سؤال اخر تفضل. قدري السلام عليكم. بغيت نشكرك بعدا اول حاجه. انا كليون ديالكم يعني كنصيفط معكم من قبل ولكن ما كنصيفطش هنا في اللوكال كنصيفط الانترناسيونال. عندي واحد السؤال مهم محدد يعني عارف الخدمه انا كنصيفط عن طريق امانه في كرونو بوست هي راه امانه اكسبريس كرونو بوست المهم كنصيفط معاها عارف الاثمنه عارف كل شيء. كاين واحد المشكل بالنسبه لي انا في التراكينغ نمبر كتعطيو غير الرقم ولكن كاين واحد السيت او ابليكاسيون كتسمى 17 تراك هي اللي معروفه عالميا كيتراكيو فيها كاع الناس اللي كيشريو ما كيتبعش فيه يعني ملي كتدخلو كيبقى يعطيك انكوني يعني هذاك الرقم ما معروفش لانه خصو يبدا بواحد 2 حروف ويسالي ب2 حروف. هو عندكم راك انت عارف اكثر مني. المشكل الثاني اللي عندي في المانيا الا كان شي حل يعني انا كنصيفط في امانه وكنصيفط في كرونو بوست كلشي كيتشد ليا في الديوانه وكنصدق انا مريفوندي الناس اللي شراو من عندي مرجع لهم فلوس والسلعه كترجع ليا لان كتشد في الديوانه واخا كندير لها جيفت يعني كنصيفطها ككادو يعني ماشي كندير لها الثمن ولا شي حاجه يعني هما ما فهمتش انايا التحديد ديال كلشي واقيلا اللي كتدخل من برا كيشدوها في الديوانه. هذه بالنسبه للجيرماني انا محدد يعني في الجيرماني. واش كاين شي حل بالنسبه كيف ما قلتي لي دابا على البيك اب يعني نصيفط معاكم واش كاين شي حل انها تقدر لان السوق الالمانيه بالنسبه لي انا بالبرودويات اللي كنبيع كيشريو من عندي الناس في الجيرماني بزاف يعني ما بغيتش نضيع هذاك السوق فهمتي. والمهم الا كان يعني شي امكانيه بالنسبه لهذا البيك اب يعني غيدوز من الديوانه يعني كاينو شي جوستيفيكاسيون ولا غنكون مأكد انني من غنصيفط معاكم راه غادي تدوز في الديوانه. شكرا. Je réponds à cette question et puis je te laisse répondre peut-être à la oui, première partie de la question. Donc sur les blocages en douane, il faut savoir que واحد دقيقه اسمح لي المهم اللغه الفرنسيه شويه واخا الا كان ممكن غنحاول باسكو انا نترجم لك من بعيد ان شاء الله. الله حتى راه يحفظك ما تيهضرش بزاف العربيه. اسمح لي ماشي ما عنديش بزاف مع العربيه واني شويه يا دي مو ما تلقاهمش ديما. دونك ديوانه ملي تبلوكا كوليا في الالمان باغ اكزومبل بعدا شنو هو البرودوي اللي تتصيفط هذا هو المهم بعدا كنبيع لاليمونتير لا ما كنبيعش شي حاجه يعني اللي غادي تستعمل اغلبيتهم كديكورات. المهم كنبيع منتوجات مستعمله يعني كنجيب بحال اللي قلتي لي زونتيك تقريبا بحال هذاك الديكور ديكوراسيون نعم يعني تابعه للديكوراسيون ولا شي حاجه يعني لي زونتيك واغلبيتهم مستعملين يعني ما كنبيعش جديد.
D'accord. Donc, les produits, en général, hein, il n'y a pas spécialement de blocage. Fin qu'il y a le blocage, qu'il fait les produits alimentaires. Le mec là, Zitergen, certains produits, ou en Europe, on notamment fait l'Espagne, dans certains pays, le dollar est souverain, qui m'a donc en Espagne, ça bloque beaucoup, en France, ça bloque beaucoup moins. Fait l'Allemagne, ça dépend. On fait la période de Ramadan. L'Allemagne a bloqué بزاف في الماكله في الشباكيه وهذاك الشيء. D'abord sur la décoration, en principe, ça ne doit pas bloquer. D'abord quand ça bloque, qu'est-ce qui se passe? Comment on gère la partie douane? En général, c'est le destinataire ديال واحد الكوليا اللي هو خاصو يجي يهضر مع الديوانه باش يخرج الكوليا تاعته. مالوغوزمون كيما قلتي تري سوفون الديستيناتير اللي جايه ليه الكوليا ما تيبغيش يتحرك. تيبغيش تيقول لك انا كومونديت حاجه في واحد لو سيت انترنت صافي خاصها تجيني تال الدار. تا كانت شي حاجه خاصو يخلصها في لي دروا دو دوان غادي يخلصها ديريكتومون لو كورسي اللي جايب ليه كاش اون ديليفري غادي يخلص هذيك لا بارتي لا ما كانش ديجا مخلصه بار l'expéditeur. Donc خاصكم تقولوها dans vos sites. Il faut toujours préciser هاد l'information que s'il y a un blocage, le destinataire il doit faire l'effort d'aller chercher son colis et le débloquer. Le transporteur, en principe, je fais la partie, sauf pour les clients où il y a des livraisons en B2B, entreprise, tu as ce qu'on appelle le DDP, donc tu as خلصوا لي tous les droits de douane وتكلفوا نتوما بلا douane à destination. حنايا غادي نتكلفوا بها وغادي نعاودوا نفاكتوركم نتوما. Voilà. Donc ça c'est les après les canaux des détails parce que في الحقيقة chaque dossier et chaque produit عنده sa manière de faire. فهمت؟ Donc la بريتو نقدروا نشوفوا après ونشوفوا exactement اش طرا لكم par le passé ونلقاو حل. كل شيء عنده حل. Partout il y a des solutions. ما كايناش une exportation ou une importation اللي ما عندهاش حل اللي غتبلوكا définitivement et personne ne pourra la sortir. كل شيء عنده حل. Il faut juste discuter et voir les détails de chaque opération إن شاء الله. شكرا. بالنسبه غير للتراكينغ نمبر يعني واش كيتبدل عندكم في السيت حيت من كنبيع اغلبيه المنتوجات اللي كنبيعهم يعني بثمن غالي هما اللي كنصيفطهم مع كرونو بوست لانهم كيوصلوا في 3 ايام. لامريك يعني بالنسبه للامريك هي اللي كنصيفط فيها بزاف 3 ايام كتوصل السلعه لامريك يعني سيرفيس زوينه حتى الثمن بمقارنه بالشركات الاخرين مزيان. بالنسبه للمدينه ديالي ما فيهاش دي اش ال وارامكس وفيديكس والشركات الاخرين فيها غير امانه كنصيفط معاها يعني ما عنديش هذاك المشكل خصني نديبلاصا من مدينتي نمشي للبيرو ديال الشركات الاخرين. بالنسبه لغير التراكينغ نمبر حيت ملي كيشري من عندي واحد منتوج تقريبا ب $1000 هي مليون يعني ملي كيشري من عندك كيقول خاصو يوصلني بسرعه يعني واحد 3 ايام خاصو يوصلوا. مين كيوصلوا هو كيبغي يتراكيه مين كيتراكي كتزادني انا خدمه. علاش؟ لانني كنبقى ندخل للسيت عندكم كندير تراكينغ كنبقى ديما ندير سكرين ونصيفط له ندير سكرين ونصيفط له فهمتي يعني كندير بحال انتم ملي كتعطيوني ديك لانفورماسيون كنعاود ناخذها انا وكنعاود نصيفطها هذيك 3 ايام يعني كتولي عندي ديال خدمه كثيره. واش كيتبدل التراكينغ باش يتبع في لي سيت الاخرين او لا كيبقى هو ولا ما كاينش يعني دونك بقاو جوج ديال الاسئله هذه القضيه ديال التراكين والقضيه ديال اسكو بيك اب تقدر تحل المشكل ديال لا دوان. بيك اب سي اون سوليوشن ديال لاست مايل ديال الديرني كيلومتر يعني غير في داك لا طورني الاخرانيه ديال باش تقرب سوا تليفريها في تودور سوا في الغولي. دونك باش نجاوبك لا البيك اب ما كيحلش الاشكاليات ديال لا دوان وبلا ما نرجع للاشكاليات ديال لا دوان اللي طرح اللي هضر عليهم تو السي عبد الحق. بالنسبه للتراكين دابا حنا اللي كتعرف بانه واخا حتى اوني ان انتيغراتور في اوروبا كرونوبوست ديريكتومون ولكن باش نخدموا مع العالم كامل خصنا نخدموا مع دي بارتنير. ما يمكنش نكونوا حاضرين في اي بلاد في اي مترو كاريه في العالم امبوسيبل. دونك لابد كنخدموا مع دي بارتنير ديالنا. دونك بيان ايفيدامون كيوقع الانترفاساج ديال لي سيستيم
بيناتنا مي دي فوا اون اي اوبليجي دو باسي بار ان اوبيراتور اللي ما عندناش معاه لانترفاساج دي دوني. دونك هاد لي سيت انترناسيونال بحال ديستا تراك كي ايفيكتيفمون ان سيت دو ريفيرونس راه كيبقى متبع غير لو تراكين ديالنا حتى كيوقع حتى كنعطيوه لشي واحد اخر بوغ لا ليفريزون مثلا في شي بلاد بعيده بحال جورجيا ولا. دونك باش تكون عندك لانفورماسيون اكزاكت في لو سيت ديالنا او لا الا في او لا بار تليفون في السيرفيس كليون ديالنا اللي باين في كاع لي سيبور كوميرسيو ديالنا فهمتيني. دونك ايفيكتيفمون في بعض لي كا كتوقع لنا اون ريغريسيون ديال التراكين في لي سيت بحال هادو مي حنا لا بروميس ديالنا هي لو سيت ديالنا كتعطيك اون انفورماسيون مضبوطه لانفورماسيون كتوصل، يعني ملي كندخل السيت كنلقى لانفورماسيون كيتحول يقدر في النهار واحد كيعطيني انه من 16، يعني انا ساكن في مدينه 16 كيعطيني من 16 كيمشي لكازا، من كازا كيبان لي انه راه المنتوج ديالك انه راه غادي تاكسبيدي يعني غيخرج، كيعطيني التوقيت، يعني ماشي انا ما عنديش اشكال معاه، غير يعني ديك الخدمه اللي تزادت بالنسبه لي انا فهمتي، يعني كنبقى نسكريني ونصيفط هذيك هي اللي قالت يعني فهمتي نقدر ندخل السيت كيعطيوني انا قلت لا كانت هذه الامكانيه يعني كتعطيني نعطي هذاك التراكينغ نمبر كيعطيوني تراكينغ نمبر اخر باش كنبقى يتبعوا السيد ديريكت يعني بلا ما نبقى نكونتاكتي انا. حنا كنديروا ايفيكتيفمون مع لي غرو ديبوزون. دابا انت كديبوزي في لاجونس الا كديبوزي بزاف راك تقدر تولي كليون كونت عندنا باش نديروا لك واحد التتبع سبيسيفيك ونعطيوك دوطر سوليسيون اللي كنعطيوه ان شاء الله. مرحبا. هو ما كنصيفطش بزاف توتالور من نخرجوا نعطيك نتفرقوا بيناتنا لي ان شاء الله. جيت عندكم البارح ماشي مشكل. مرحبا بك اسيدي ودوز عندنا اون كليون اون كونت ويكونوا عندك دي سيرفيس اكثر ان شاء الله. صافي واخا شكرا اخويا الله يحفظك. كاين عندنا واحد السؤال واحد اخر. شكون اللي كيهضر؟ الا كان ممكن تجرب الميكرو. والو. Oui, salam alaikum. كنشكر شركة Chronopost على les services qu'ils proposent. Donc ma question c'est par rapport le e-parcel. Est-ce que vous avez dit que ça prend entre 2 et 6 jours vers la France. Ouais. Est-ce que ça part par voie aérienne ou par voie routière? Alors, les colis partent par voie aérienne, donc Casablanca CDG, Charles de Gaulle. Et une fois que ça arrive à Charles de Gaulle, et c'est ça la force qui m'a dit tout à l'heure, le réseau Géopost DPD, c'est que ça link sur du routier à travers toute l'Europe. Il y a une flotte de camions sur toute l'Europe et qui fait des maillages entre différentes plateformes et qui va aller livrer jusqu'au client final. Donc ça prend une liaison aérienne Menkasa, Paris, et à Paris, ça intègre, on va lancer le flux, les colis, dans un réseau routier à travers toute l'Europe. C'est pour ça que ça permet d'avoir une solution quand même qui est économique. C'est parce que ça ne prend pas d'autres voies aériennes après à travers les différents pays d'Europe, mais ça link en fait un maillage, ça prend la liaison dans un maillage routier à travers tous les pays d'Europe et même bien sûr le Royaume-Uni. D'accord. J'ai une autre question s'il vous plaît par rapport à l'assurance que vous proposez au cas où de perte de colis. Oui, bien et la troisième question c'est par rapport à la procédure de retour. Au cas où c'est le colis refuse de retirer son colis. Alors pour l'assurance, nous la proposons bien évidemment pour 1,5% de la valeur de la marchandise. Donc pertes et dommages bien entendu compris. Maintenant pour les retours, aujourd'hui, nous n'avons pas de ce qu'on appelle de la reverse logistique. Maintenant, sur demande, on peut toujours faire les retours, mais sur demande express, bien entendu. S'il vous plaît, j'ai une dernière question. C'est par rapport, est-ce que par exemple,
le client peut choisir que son colis soit livré au point relais, en Europe ou bien en France, directement par la solution e-parcelle. Alors, ça, c'est un développement qu'on va faire dans les mois à venir. C'est-à-dire que le client final, alors ça dépend en fait, de votre proposition et de votre promesse sur votre site. Mais c'est une solution sur laquelle on pourrait éventuellement travailler ensemble. Si sur votre site, vous proposez en fait la livraison soit à domicile, soit en pick-up, c'est une évolution qu'on peut mener avec Steve Fethi. Et puis discuter directement comment on peut là aussi vous mettre à disposition les outils nécessaires sur votre site e-commerce. Voilà, mais c'est une solution qui est bien entendu envisageable. Parfait, je vous remercie infiniment. Je t'en prie. Merci, au revoir. شكرا. الميكرو هنايا. Je crois qu'il y avait au milieu là. S'il vous plaît, une question concernant la récolte pour le cash on delivery. Lorsque vous récoltez... La collecte. La collecte des colis. Non, c'est pas la collecte des colis. Oui. C'est-à-dire que le colis a été livré, vous récoltez l'argent pour verser sur notre compte. Est-ce que pour les... En point relais. Ouais. Donc, est-ce que c'est possible, parce qu'on vend vers l'Europe ou bien en Amérique, est-ce que c'est possible d'avoir de l'argent en devise dans nos comptes bancaires à l'étranger, au lieu de les avoir en dirham ici? D'accord. Alors aujourd'hui, la solution e-parcel اللي هضر عليها tout à l'heure سي عبد الحق ما فيهاش الكاشون ديليفري. الكاشون ديليفري كاين في لي بيك اب في المغرب. بيان ايفيدامون في المغرب في لي ليفريزون في المغرب. بيان ايفيدامون في لي بوين رولي اون اسور الكاشون ديليفري وانتم كيكون عندكم الفلوس ديالكم في لو كونت ديالكم اللي فاتحينه في بريد المغرب مع امانه في النهار الرابع بالضبط vous recevez l'argent. Mais بالنسبه لي زيكسبور في الاي بارسل ما كاينش الكاشون ديليفري pour des questions de change ou de réglementation de change les كاينه. Donc aujourd'hui on n'offre pas du cash on delivery pour les exports من المغرب لبرا. D'accord. ولكن si vous optez pour le domestique, la livraison في البوان relais في المغرب, oui bien sûr on assure le cash on delivery. D'accord. Merci. Effectivement, c'est-à-dire d'abord si vous vendez نتوما vos produits من هنا في الالمان راه خاصكم نخلصكم اون بري بايمنت. عندنا حنا في لي سوليسيون ديالنا ما كايناش. و جو بونس حتى عند الاخرين. Puisque c'est pas une question c'est pas une question qui nous incombe حنا, c'est le transfert de voilà. Voilà. Et puis si je rentre un petit peu plus dans ta partie, mais par expérience, je sais que notamment en France, le paiement par carte aujourd'hui se fait à 98%, je crois, ou 99%, et le cash on delivery, c'est une partie vraiment infinie du paiement. C'est-à-dire qu'aujourd'hui, la carte bancaire est devenue tellement un outil simple que 99% des Français, et je pense des Européens aujourd'hui, utilisent plutôt la carte que le cash on delivery. Le paiement en espèces aujourd'hui est quelque chose de très rare en France et dans plusieurs pays européens. Ça reste une pratique très forte ici au Maroc, mais ce sera appelé de toute façon, je pense, à disparaître dans les années à venir aussi. البلاد On الواحد mettra beaucoup plus de temps, mais البلاد الوحيده في اوروبا اللي باقا كدير الكاشون ديليفري اللي الناس ديالها عندهم الكولتور ديال الكاشون ديليفري هي بولونيا, شويه البرتغال, شويه البرتغال. مي غتمشي لان اشتر فرونسي ولا اسبانيول ولا انجلي ولا المون ولا كاشون ديليفري ça fait pas partie de sa culture. Donc en gros ما تحتاجوهاش. Et c'est mieux d'avoir du prepayment pour هاد لي كليون ديالكم européens لانه غادي نقص لكم bien évidemment les retours
دي جون اللي ما بغاوش الكليه ديالهم يتوصلوا بها. اذا كنظن بلي ما كاينش شي سؤال واحد اخر. الا بغيتوا تزيدوا تسولوهم يمكن لكم تلتحقوا بهم في الستون ديالهم. شكرا لكم بزاف. Merci. شكرا لكم بزاف على الحضور ديالكم. تبارك الله عليكم. Merci beaucoup.